Haraheze igihe imigenderanire hagati y'igihugu c'u Burundi n'igihugu c'u Rwanda itifashe neza ndetse n'imbibe zikaba zarugawe, ariko amakuru amwamwe aca ku mbuga ngurukana bumenyi avuga ko hoba hari ibiganiro byoba biriko bihuza izo mpande uko ari zibiri kugira ngo imigenderanire isubire kuba myiza ndetse n'imbibe zugurugwe. Ariko twumvirije ikiganiro umukuru w'igihugu yahaye iradio BBC womenga haracari gushamirana. Ivyo none vyo bari ivyo biganiro birahari, nyimba bihari bigeze hehe, abarundi wo kwitega iki? Ico kibazo si kibazo cuno musi, ni kibazo kimaze igihe, kandi icatumye imigenderanire hagati y'igihugu c'u Rwanda n'igihugu c'u Burundi itosekara sibanga. Nta mumwe no musi atazi igituma. Mwabajije muti rero hati hoba hariho ibiganiro, ariko mu kiganiro nyencubahiro yaremesheje yoba yavuze yo kumenga nta bihari canke biratakaza icizere. Ahubwo iyo mwobaza muti ivyo biganiro kuvaho vyakabereye kuki bidahera canke kuki inyishu itaboneka. Umwumvikano hagati y'u Burundi n'u Rwanda uhagaze ku Rwanda. Umunsi u Rwanda rwashatse gushitsa ivyo gwemeye, uwo munsi imigenderanire izoca isubira imere neza. Ivyishitsa nibiki? Murabizi neza yuko u Rwanda rubitse umutwe w'umugwi w'iterabwoba Retabara, umugwi ari wo wagerageje gutembagaza ubutegetsi mu 2015, umugwi ari umaze guhekura Uburundi n'abarundi incuro zidaharugwa, umugwi ubaye neza ku gataka k'u Rwanda kandi ushigikiwe na leta y'u Rwanda. Ibiganiro byatangujwe na nyene icubahiro umukuru w'u Burundi wenyene ubwiwe bikiba abaza ati mbe u Rwanda n'u Burundi twofiki ko turi bihugu bibanyi. U Burundi ni igihugu camye gishira imbere inzira y'amahoro, ni igihugu camye gishira imbere gutora inyishu biciye mu mwumvikano no mu biganiro. Nta na rimwe u Burundi bwigeze bushira imbere intambara. None ko inkozi y'ikibi ikoze ikibi mu Rwanda igahungira mu Burundi, kw'inzego z'u Burundi zibashikiriza igihugu c'u Rwanda, habuze iki kugira igihugu c'u Rwanda gidushikirize izo nkozi z'ikibi zahekuye u Burundi? Ivyo kumbure nivyerekana yuko ico gihugu coba gifise ibigambi mibi ku gihugu cacu c'u Burundi, ariko twabaza tuti none Burundi bwakigize iki? Uno musi izo nkozi z'ikibi ico gihugu ciyushikanye mu Burundi, nyene icubahiro amaze kubivuga inciro nyinshi, mu biganiro vyinshi twamaze kubishikiriza. Nuno musi nyene bo bashikiriza umupaka woca wugurwa ubwo nyene. Umupaka uzokugurugwa kugira ngo barengane bashikirize leta y'u Burundi ntizosubira kugarwa. Rero mu gihe Rwanda goba rusavye ibiganiro, leta y'u Burundi iriteguye, yamiteze yo mikumbure nkeka ico gihugu cifuza kubashikana. Urundi rero buriteguye yuko rushikanye ivyo ico gihugu cemeye, kigatanga izo nkozi z'ikibi, uwo mutwe umugwi w'iterabwoba Retabara, uwo mugwi wagerageje gutembagaza ubutegetsi mu 2015, ubutegetsi bwatowe n'abe n'igihugu, imigenderanire izoca isubira irame. Bisigura rero yuko imigenderanire ihari canke umwumvikano hagati y'u Burundi n'u Rwanda bihagaze ku gihugu c'u Rwanda. U Burundi ni igihugu c'amahoro, ni igihugu kibana neza n'ibihugu bibanyi vyose. Nta na rimwe igihugu c'u Burundi cigeze gishamirana n'igihugu na kimwe, kandi ntibizopfa vyarabaye. Hariho igihugu kigerageza kutuhekura canke ko gitegura imigambi mibi, u Burundi nabwo buritegura bugahagarara bugakingira abene gihugu.